Hello, this is Oyoneco. Welcome to my podcast. Here, I'll be sharing stories from the 英語を使ってみるBasho I run, my personal thoughts and reflections, as well as something new I've discovered during my travels. Each episode will be around 15 minutes long.And I plan to release one every 2 weeks. This podcast is also a short-term goal for my English conversation practice. Having a goal makes it easier to take action, doesn't it? Today, I'd share what we do at 英語を使ってみるBasho and discuss it in both English and Japanese. The episodes will be recorded with English first, followed by Japanese. Last October, a new workshop called Vivid Conversations started on Saturday, 2 times a month.We've been enjoying casual short impromptu speeches, prepared presentations, and casual discussions there. Recently, some members of Vivid Conversations have been joining the Wednesday and Friday workshops as guests, making those sessions more lively. The Wednesday and Friday workshops have been running for over 10 years. In the past, we held them at cafe inside Yabashira Station or at rental spaces in Minoridai or Tokiwadaira in Matsudo City. But since the pandemic, we've shifted online. By the way, in our workshops,Most participants have been with us for an average of 2 to 3 years. 5 participants, however, have been with me for over 10 years, while some are still in their first year. The concept is like a neighborhood gathering where we chat in English about given topics. For instance, if I ask, Mr. So-and-so, please share a memorable New Year's trip you've taken in your life. The member might think for a few seconds and then begin like this. About 20 years ago, I took my parent to Nara.We stayed at a hotel, and when I woke up, I saw deer walking in the garden. I was so surprised. On the way back, it started snowing. It was dangerous because I was driving, and my parent was sitting in the back seat.I was scared because of the snowy road, but my mother was delighted. She said it was beautiful. That's my memorable New Year's trip. It's such a heartwarming and lovely story, right? Just to clarify, the responses aren't usually this polished. The original recordings often include filler words like なんだっけな. So, when transcribing, I use AI to clean up the grammar and make the text sound natural before posting it on the blog.We try to keep our stories concise, aiming for about 2 minutes, and use a timer on Zoom. When the timer says, じゃーん,
After 2 minutes, it's a cue to wrap up. Over the years, I've been seeing participants grow. Some who used to say, 無理です、パスします, can now respond to most questions after a year of practice. It makes me so glad that we've kept this workshop going. My role is to create transcripts and summaries so we can reflect on what was discussed. Listening to others' stories is fun. Basho's workshop is one of my ikigai, my purpose in life. Take a moment to think about your own ikigai. That's all for today. Next, I'll repeat this content in Japanese. If you missed the English, please listen to the Japanese version. Thank you for listening. This was Oyoneco. こんにちは、Oyonecoです。これから、日本語でお話ししますね。このポッドキャストは私が運営している英語を使ってみる場所のワークショップのことや私の日々の思いとか、旅行で見つけた something new など 1,2 週間に1度くらい英語、日本語の順で、合わせて15分から20分くらいかなお話ししたいと思ってます。さて、英語を使ってみる場所のワークショップって何をしているのかまずざっくりとお話ししますね。水曜日、金曜日のワークショップはもう10年以上やってます。そこに昨年10月から土曜日の Vivid Conversations が加わりました。昔は松戸市矢柱駅の中の喫茶店でやったり、松戸市みのり台や常盤平のレンタルスペースでやったりしてたんですけど、パンデミック以来オンラインになりました。最近は土曜日の Vivid Conversations のメンバーから水曜日、金曜日のワークショップにも友情参加してくれて、水曜日、金曜日もすごく賑やかになってきました。イメージとしては近所の住人が集まって英語で与えられたトピックで世間話をしているって感じです。全然本当に緩いですね。年齢層は30代から70代です。でもほぼほぼ後半ね、結構いわゆる、そうです、中年以上ですね。即興スピーチっていうとみんな弾いてしまうんで、その例をちょっとここでお話したいと思います。例えば、あなたの思い出に残っているお正月の旅行の話をシェアしてくださいという質問を私が出したとします。そしたら私に当てられたメンバーがちょっと一瞬考えるんですけど、そうね、新年の旅行かってな感じで、話を始めます。で、ここはどんな風に答えたか英語で話しますね。これ、英語を使ってみる場所なんで。はい。About 20 years ago, I took my parent to Nara. We stayed at a hotel, and when I woke up, I saw deer walking in the garden. I was so surprised. On the way back, it started snowing. It was dangerous because I was driving, and my parent was sitting in the back seat. I was scared because of the snowy road, but my mother was delighted. She said it was beautiful. That's my memorable New Year's trip.
と行かれてだね。そんなこといきなり聞かれて、こんなこと言えるの？みんな、私無理だわなんて言わないでください。これは我々の録音を AI が自然な英語に直してくれたもんです。間違いも直してもらいました。じゃないと、ちょっとブログに載せられませんからね。そんなもんです。だって、問題なくスラスラ話せちゃったら、場所に来て一緒に練習する必要ないじゃないですか。だいたい2分くらいで話をまとめることを目指しているので、Zoom 機能の中のタイマーっていうのを使ってます。2分過ぎて、ファンファーレみたいなジャーンっていう、効果音が鳴ったら、そろそろ話の締めに入りましょうという合図になります。なので、一瞬で話のポイントをまとめる練習を最初はできないんですけど、積み重ねるとそれなりにできてくるもんです。とか言いながら私もまだまだなんですけどね。一昔前は、もう何も考えつかないんでパスしますなんて言ってらした方が、1年くらい経つと大体の質問には何か答えられるようになっていて、すごいな、このワークショップやってよかったなと思います。文字起こしとかまとめも私が作ってるんで、後で振り返りができます。語学って勉強してから話すっていうのはあんまり良くなくて、言えなかったことを振り返ってそこから学習するのが一番いいって経験上思うんですよね。で、勉強になるし楽しいです。私の一つの生きがいかな。皆さんもご自分の生きがいについて考えてみてくださいね。では今日はこの辺で、本日もおよねこがお送りしました。チャオ。